Ku pa mas o menos 11:10 di awe mainta Central ta wordo informa ku un atraco lo mester ta tumando lugar na Gems Jeweler kinan na Palm Beach dilanti di Barcelo. Ta asina ku ta despacha patruya di polis tambe otro unidadnan ku ta riba kaminda i na unda ku na yegada en berdad ta bin resulta ku a atraca na Gems Jewelers patras di mi ku boso ta wak kinan i na unda ku loke informacion ku ta bisa ku ta ta trata di dos hende homber nan no a papia dus nos no por bisa ki nacionalidad of kiko nan nan idioma preferi ta e ora na unda ku un di nan lo mester ta tin un arma di candela. Nan lo a drenta e lugar, nan ta bisti ku hèlm, dus no por a wak nan kara. Ariba un scooter nan a para i na unda ku nan a drenta paden ku e arma di kandela pidi pa e dus yega na unda boso ta wak e skina aki tras di mi, bai ku tur e hoyasnan ku tin nan i nan a subi riba e scooter, drenta den e hanchi i bai direkshon ariba. Dus di esei nos tin awoki, bo por a wak kaba ku K-nine a presenta diferente departamento di recherche, RRT tambe i nos tin awoki atraco team ku tin e kaso bou di investigashon. Dus un un kos ku nos kier kòrda pueblo si bo a wak algo, bo a tende algo pa please yami tiplijn di polis ku ta 11141 nunda ku bo ta keda anonimo. Kòrda esaki ta algo pa nos, nos ta tum'el hopi na serio pasobra nos ta den un área turístiko na unda ku bo ta bisa e konan aki no ta permitibel. Pero nos tin nos atrako team i na unda ku nan ta investigando kaba hasiendo tur e preguntanan. Tin diferente kámaranan rònt tambe na unda ku mi ta kere un ora pa otro nos ta pone man ariba e dos malechornan aki. Tin un deskripshon di kon nan ta ta bisti kompleto? Loke mi por komprondé ta ku nan ta un ta bisti ful na skur i e otro ta bisti diferente kolorido pero tur dos ku hèlm. Nan no a kita en ningun momento, dus mucho mas descripcion nos no tini, pero mane boso ta wak tin camara tur caminda y mi ta kere na e momento necesario unda cu tin tur e imagennan aden nos lo por yega na e per dos personanan aki.